Salud para la gente de mi tierra. Para nosotros es un enorme privilegio saludarlos en donde quiera que se encuentren. Al mismo tiempo, dejarles este pequeño mensaje de salud, ya que hoy les hablaremos acerca de uno de los tratamientos que nos pueden ayudar en algún momento cuando padezcamos de una tos seca. Y nos referimos a la infusión de jengibre. Otra de las mejores opciones para poder curar la tos seca es aprovechando los beneficios del jengibre, una planta que nos podrá ayudar a reducir la tos, mejorando nuestra respiración. Esta raíz, que procede de Asia, contiene numerosas propiedades para la salud. Entre todas ellas, destacan las que se refieren al aparato respiratorio, ya que actúa como un antibiótico natural que puede ayudarnos a combatir los agentes infecciosos y así mejorar nuestra condición de salud. Además de estos, consigue dilatar las vías respiratorias, permitiendo que el aire penetre con más facilidad y aminorando así la aparición de la tos. Para aprovechar estos efectos, lo más recomendable es preparar una infusión de jengibre, en la que podemos añadirle un poco de miel para aumentar su efectividad. Para ello, usted debe utilizar media cucharada de raíz de jengibre rallada, media cucharadita de miel, un gajo de limón y por supuesto agua natural. Lo primero que tienes que hacer es poner a hervir un poco de agua en un cazo o en una taza y esperar que empiece a hervir. Luego, entonces, añádale el jengibre y deja que se cueza por 10 minutos. Luego, procede a colar la infusión para quitarle todos los restos de la jengibre que posee la infusión. Luego añádale un poco de limón y miel para aumentar su capacidad antibiótica. Recuerde que su salud es lo primero. Que Dios me los bendiga. No les digo adiós, sino un hasta pronto.